Usa nga waray artist nga nagpo-produce hin damo nga mga works ay iba-iba nga genre. As an artist, waray ako hin formal schooling pero an akon talent tinatawag nga innate. Na-influenced ako hin mga artists sugad kanda Juan Luna ngan Amor Solo. Gusto ko nga akon art maging available ang mga tao ngan accessible tapos madali nira mag-grasp ngan diri ko gusto nga pakurian it mga tao kapag kita it akon mga binuhat. It akon pag-paint depende iton mga pagkinahanglan. Usahay may mga orders, usahay may mga exhibit. So kung may dangani mga pagkinahanglan, sunod-sunod ko dito nga pag-paint. Pero kung bagan waray pagkinahanglan, inin nahulat ako iton mga ideya nga mag-upay. Iton artist nagtatag-iya hin skill nga makakahatag hin pag-abri hit mga hunahuna hit mga tao para makakita hin mga kamatuoran ngan kahusay ha kinabuhi. May ada ko kalugaringon nga style nga gintatawag ko realism with a message. Realist ako pero at the same time ginbubutangan ko hin magbugat mga importante nga mga mensahe iton akon mga trabaho. It akon ginhihingyap nga mga proyekto ito nga makaka-document hindag ko nga mga istorya aton sosyedad. Sugad hin pananglitan iton Balanghiga Massacre, mga pag-abot ni Magellan, mga sugad ito. Diri ako nasiring nga maghihimo ako hin diorama. Pero gusto ko nga makahatag hin, makahimo hin mga obra nga magdo-document o magpapahinumdom hin sugad ito nga mga panhitabo. Natuod ako nga iton gobyerno kinahanglan maghatag hin assistance ngadto itong mga artists. Labi na kung iton era mga trabaho, mga projects nira inin pagbulig iton sosyedad, pagpauswag iton kabutangan it mga tao ngan paghimuhin kamurayawan ngan pagkaurusa ang mga mulupyo. Natuod ako nga iton padayon nga pag paint nakakahatag hin pagpauswag hin talento ngan pag-generate hin mga ideya nga makakabulig, makakahatag hin perfection nga dahiton trabaho ito sa nga artist. Kasangkayan, imbitado ko kamo pagkita, pamati, pag-witness, han opening, han Balangaw Art Exhibit. Yan ang Mayo 4, alas 6 itong gabi, didi, K-Box Gallery Cafe. Imbitado ko kamo nga tanan, pasyada kamo pagkita, ngan damo nga salamat.